Alagad sa tahaw kaini, kami naglalaom na gwapa ng leader na tunay na masasarigan. May pagmakulog sa kasaritan, may puso sa mga tamang desisyon, asin tunay na namamatayan ang kamugtakan kan sa tungnas. Hindi po ako nawawala ng pag-asa na magkakaroon ng totoong pagbabago, tunay na leader na magsisibi sa lahat ng sektor ng lipunan. Isang leader na may pagkalinga sa mga OFW at pamilya. Magbibigay ng trabaho at pangkabuhayan sa lahat. At ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay isa na lamang opsyon at hindi obligasyon. Sa mga panahon na ito na lahat tayo ay hirap, kailangan natin ng isang leader na tunay na magagabay at mag-aakay sa atin tungo sa kaunlaran. That in the next election, intiro ng mga Pinoy na nagmamawot sin pagbabago, sin nagmamawot na maibalik ang dati na nakuna naman ang pagkilala sa ato. Dakula po ang pagmati asin pagtubod ko kay VP Leni. Asin ako po naging iturugan na siya magiging presidente kang satuyang Pilipinas. At ining pangiturugan na ni, dahil ko ahayaan na maging pangiturugan sana. Kaya po ako ngunya nagtitundok igdi para po mga pudan sa mga kapwa ko Pilipino, lalo na sa mga kahubenan. Ako bilang sarong babae, kaipuhan ta ning sarong leader na bako mabuot kundi may pagmakulog sa kasaraditan. Ang klaseng leader na kaipuhan ta, iyo ang tunay na may puso na may pagmamalasakit sa kapwa niya Pilipino. Kaya kaipuhan ta ang sarong leader na matino asin mahusay pag-abot sa paggugobernar. Kaipuhan ta kang leader kung sisay may respeto sa batas, malasakit sa kapwa. Iisipong maray ang mga tataramon at gigibuhon para sa bansa. Kaipuhan ta kang leader na dai kita hahabunan, lolokohon o umumurahon man. Kaipuhan ta kang leader na ibabalik sa mga Pilipino ang dignidad ng isang pagiging Pilipino. Nahiling ko kung paano siya pinagtibay kang panahon sa mga kadipisilan na inagihan niya sa pwesto sa gobyerno. Na dawa ginigipit siya kan presenteng administrasyon kaya napupugulan ang sa iyang mga serbisyo para sa mga kasaramitan. I am hoping that Vice President Leni Robredo will heed our call dahil naimod ta siya ang leader na less talk, more actions. Nagkukonsulta siya asin pinag-iimbwelto niya ang mga tao o grupo o ahensya o ano ba na sektor na aram niyang makakatabang o matatabangan siya sa iyang advokasya o sa mga programa asin serbisyo. Si VP Leni may pagmakulog sa kadaklan bilang ina asin kapwa babae. Kailangan ng Pilipinas ang isang Leni Robredo bilang Pangulo. Katulad ng isang ina, isang leader na may totoong pagmamahal sa mga anak at may takot sa Diyos. Sa iyang man nahiling bilang sarong leader na makatao, makadiyos, asun makabayan. Si VP Leni, less talk, more action. Nahiling taman po na sa nakaaging 5 taon na serbisyo niya bilang Vice Presidente, nasundo sa presente, pagtabang sa mga nakasaradayan, asin sa mga nangangaipo ang sayang ginigibo. So hagad ko sa mga hubi na arog ko, pag-isipan ta po, piliun ta ang dapat asin natatanging presidente na kaipuhan kang bansang Pilipinas. May kasabihan nga na makikita ang matinong leader sa kanyang ginagawa, hindi sa ginangawa. Leader na panahon ng paglaom, pagkaherat, asin pagkatakot sa kagurangan. Siya po, mga yung iba, si VP Leni Robredo.